Ɛeslama-nwen tikkelt nniḍen, akken tuɣem tannumi yal lǧemɛa si tura alamma d 12, tadwilt n tcerɛit ɣef lumuṛ n ddin d ddunit akked Ccix Burbiya. Azul fell-ak. Fell-awen, azul fell-awen. Segni, Ccix, nmeslay di tazwara ɣef lɛid, ɣef l'uḍḥiya, imi kra n wussan kan i mazal i wakken ad d-ikcem lɛid tameqqrant. Nessaram dɣa d lɛid tamerbuḥt ɣef yakk lumat tineslemt. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka newɛed, yeɛni, wigad i ɣ-d-yesmeḥsasen ad nehder cwiya ɣef, yeɛni, l'uḍḥiya, ɣef ssunan, ɣef ccuruṭ i ilaqen ad yili di ixef n lɛid, i wakken yiwen ad yili yesɛa tamusni uqbel ad d-yaweḍ ass-nni. Wagi, yeɛni, d ayen ilaqen kul ma tili lmunasaba, tili tegnit akkagi. I tazwara, amek i neẓra nekni, lɛid yettas-d imma di beɛd Remḍan, lɛid tamecṭuḥt, imma yettas-d beɛd lḥeǧǧ, ma ḥuǧǧen lḥuǧǧaǧ, ma kfun lmanasik-nsen, pratiquement, yeɛni, xaṭer bedden deg udrar n Ɛarafa, ma ad ṣubben akkenni ar Muzdalifa, mbeɛd di Minan, mbeɛd ad bdun ad d-ḥyun ccaɛira-agi umi neqqar l'uḍḥiya, ad iḍḥi yiwen, ad izlu, ama d axerfi, ama d azger, ama wagi i wudem n Ṛebbi subḥanu. Wagi tamezwarut, ilaq ad nẓer belli Nnbi ucbiḥ yella yeqqar-d ɣef ass-nni, ass n lɛid, yeqqar-d: ما عمل، يعني، ابن آدم عمل في هذا اليوم أفضل من أن، يعني، أن يضحي. Yenna-k ulac, yeɛni, lḥaǧa i ifazen deg wass n lɛid am win ay iḍeḥḥin. Idan, u yebda yenna-d, yeɛni, ɣef l'uḍḥiya-agi, yenna-d ayen ad tezluḍ akken, ma ɣlin idammen, yenna-k idammen uqbel ad awḍen ar lqaɛa, wwḍen ar yiwen umkan i yebɣa Ṛebbi subḥanu. Yeɛni Ṛebbi iqbel-iten. Iqbel-iten uqbel ad awḍen ar lqaɛa. Yeɛni yenna-d, u tin akken i tḍeḥḥiḍ s-is, ama d axerfi, d ixef n lɛid, d akerri, neɣ d azger, neɣ d tafunast, kada, kul yiwen acu, d alɣum, am zik, llan wigad yettḍeḥḥin, yeqqar-d Ṛṛasul ad d-tas yawm lqiyama. Ad d-tas s ṣṣuf-ines, s rric-ines, yeɛni s uglim-ines, ad d-tas s icciwen-ines, yurkuli d lḥasanat. Yakk ayen yellan deg-s d lḥasana, ay yawi lɛebd-nni i iḍeḥḥan. Ɣef annect-agi, yiwen, yeɛni, i izemren, izmer, tesɛa tazmert, tagi d ssunna lmuakkada. Sunnat Sidna Ibrahim Lxalil. Ad neḥyu ayen i yexdem Sidna Ibrahim Lxalil, asmi iruḥ ad yezlu mmi-s. Asmi iruḥ ad yezlu mmi-s, Ṛebbi subḥanu d l'ibtila. Itajerreb, itijerreb, i wakken ad iwali hel tara ad imil ar mmi-s, neɣ ad imil ar lamer n Ṛebbi subḥanu. Ɣef annect-agi, yeɛni, tagi d ssunna, sunna muakkada, yelha yiwen ad tt-id-iḥyu, i wakken ad yawi lajer ameqqran d'abord iman-is, i wakken Ṛebbi ad s-iɣfer ddunub, sayyi'at, xaṭer yakk lɛibadat tukaffir ddunub wa sayyi'at. D tigi dagi, yeɛni, d lmeɛna amezwaru s wacu ad nebdu ass-agi, u ncallah kul tadwilt ad d-nuɣal, yal ddurt, ad nehder akka cwiya ɣef l'uḍḥiya, alamma yewweḍ lweqt-is, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-nnek, Ccix Burbiya. Ad neṭṭef isawalen ɣer sin wuṭṭun n Radyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu. Allô. Allô, azul fell-am. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni wac uɣilif. Anɛam, atan yid-m. A ccix, d acu, yemmut yiwen, d timɣart i yenɣa iman-is. Amek ad nexdem nekni s wigi, ṣafi, amek ad nexdem bac ad t-id-nṣufi, bac ur yettɛedib ara s Rebbi, bac ad s-isemmeḥ Sidi Rebbi? Amek ad nexdem bac ad s-isemmeḥ Sidi Rebbi? Est-ce que ad nṣeddeq fell-as, neɣ ad nuẓam fell-as, neɣ ad s-nedɛu kan ad s-yeɛfu Rebbi? Dagi d asteqsi. Ṣaḥit, jazakallahu xayran. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit, akken ya Rebbi. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen. Ɛebderreḥman? Anɛam. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad hedreɣ ciṭ akked Ccix Burbiya. Anɛam, atan yid-k. Ad hedreɣ ɣef lɛid-agi, c'est-à-dire ɣef lɛid tameqqrant, amek i d-yehla le sujet-agi, u bɣiɣ tani ad steqsiɣ lḥaǧa n ccariɛa. Yeɛni, gma nekkini, texdem-as yemma le désistement n wexxam, yuɣal yezzenz-it. Yezzenz-it, ur yefriq ara akked watmaten-is. Allô, yefreq-it, axxam-nni yezzenz-it. Nekkini asmi walaɣ Saɛid Buyezrin, yenna-d yemma-k teɣleḍ, yeɛni, temmut fell-as yeɛfu Rebbi. Teɣleḍ, lakin gma-k-agi yettẓalla, lazem ad iṣeḥḥeḥ. Alors, Ccix Burbiya yezmer ad d-yefk kra n nnaṣayeḥ ɣef cci-agi, akked lɛid, ikri ma yella yehlek, par exemple, est-ce que nezmer ad t-nezlu neɣ xaṭi, est-ce que yeḥlel neɣ xaṭi? Semmeḥ-iyi, acu lehlak yesɛa, ma ulac uɣilif? Ccix Burbiya, amek tettiliḍ, labas? Lḥemdullah, ad k-iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah. Yehlek, ma yesɛa lḥebb, ma yesɛa wannak, aḍar-ik yeɛɛeb. Naɛam. Nefhem. Ad tesleḍ tiririt, Ɛebderreḥman. Tesɛa asiwel nniḍen? Anisa? Anisa? Alo, lxir fell-awen. Aslama. Lxir fell-awen, lxir Ccix Burbiya. Axi lɛafiya, akken ɛawed. Bɣiɣ, sɛiɣ tlata les questions. Naɛam. Anɛam. Ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef lǧilbab. Nekk, win yettlusun d lǧilbab. Ma yili di tmurt-ik, ar berra, bon, ttlusuɣ ma xeddmeɣ, ttlusuɣ lǧilbab ar lxedma, ttlusuɣ, ma yili teffɣeḍ kan akkagi ar berra, ur ẓriɣ est-ce que ad ttlusuɣ kan aqendur akked teffɣeḍ neɣ lximar, neɣ ad lseɣ lǧilbab-nni, ilaq ara t-kkseɣ. Wala ma teffɣeḍ kan akka ad teqḍuḍ di tḥanut, akka ad tṣubbeḍ. Anɛam, aseqsi wis sin, nefhem-it-id. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ṣṣalat n baba. Ur yettẓalla ara baba, bon, ur diri-t ara, yelha d baba, bon, ẓriɣ amek ad k-d-iniɣ, ḥnin, iɛawen-aɣ, meɛna taẓallit ur yettẓalla ara, ugadeɣ meḥsub akka fell-as, meḥsub ma yella wacu yellan, mais qqaren-d Rebbi, إن الله غفور رحيم, ma d Rebbi i yettɣeffiren. Is yezmer ad yesmeḥ, meḥsub akka ur ẓriɣ ara, est-ce que ad s-yesmeḥ Rebbi ɣef taẓallit kan yettuẓum. Taẓallit, tura meqqer di leɛmer, 75 sna, mi s-d-tedreḍ taẓallit, ad k-d-yini ẓẓalleɣ, meɛna ur yessin ara. Ur yezmir ara, meḥsub ad, tura bɣiɣ ad ẓreɣ akkagi, meḥsub d Rebbi di, ncallah Rebbi meḥsub ad t-id-icafeɛ. Amin ya Rebbi. Akked lǧiran, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef lǧiran, lliɣ akked lǧiran, ur ttenṭaqeɣ ara ɣur-sen, bon, tteččḥeɣ fell-asen, axaṭer ur ẓriɣ ara, ur sɛin ara lxir, ur ttnitwayin ara akken ilaq. Ma yili ulac-iyi, nekkini ma yili ulac-iten, ttnitwayeɣ akk ayen akken i ɣ-icerken, berra, yakk akka. Ma yili ulac-iyi, ur ttɛawanen ara. Tma ulac-iyi, dɣa ur ttxeddmen ara lǧiha-nni anda akken lliɣ nekkini, irkul ur ẓriɣ ara nekk tteččḥeɣ fell-asen, ur ttenṭaqeɣ ara ɣur-sen. Ur ẓriɣ ara est-ce que ilaq-iyi akka xedmeɣ, neɣ ad tneṭqeḍ ɣur-sen normal, bon, ɛla xir d lɛeslama, win i d-yennan ttarraɣ-as, ma icerkeɣ yid-sen akka, ala, ad beddeɣ yid-sen, neɣ akkagi, tilawin-nsen, neɣ akka, ur ttbeddadeɣ ara, ur ẓriɣ ara est-ce que. Ad tesleḍ i tiririt, tanemmirt-im. Ɛla xir. Tesɛa asiwel nniḍen? Alo. Anɛam. Xas lawan. Azul. Slama. Xaceɣ Burbiya. Axi lɛafiya, akken iɛuzz Rebbi. Samek, sɛiɣ sin isteqsiyen, ma ulac uɣilif. Anɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ timezliwt-agi n wass-lli. Est-ce que yeɛni, ccɣel ma tezluḍ ajmi, ilaq di ssbeɛ ad tezlumt, neɣ ad t-yessemmi yiwen, ad t-yezlu, maɛlic. Asteqsi wis sin, di tẓallit. Ma teɣreḍ dduɛa i tẓallit, est-ce que ha-nt-a win akken i ssuǧud han iban, est-ce que tzemreḍ ad tezluḍ avant ad tselmeḍ neɣ ma tselmeḍ? Akked dduɛa-nni anda akken i d-qqaren, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Est-ce que ad d-ɣreḍ qbel wagi, baɛd ad d-tiniḍ acu tebɣiḍ, ad tedɛuḍ acu tebɣiḍ, neɣ ad tedɛuḍ acu tebɣiḍ, baɛd ad d-tiniḍ dduɛa-agi? D aya kan a ccix. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit, ṣaḥa. Ṣaḥ. Tesɛa asiwel nniḍen? Asiwel nniḍen. Allô? Bon, c'est une vieille femme de la haute. Allô? Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt tcerɛit akked Ccix Burbiya. Nesɛa, ad nebdu tiririt ɣef yiseqsiyen-nnem, Ccix Burbiya. Ini-k, win d-isawlen tikkelt tamenzut, yiwen yenɣa iman-is. Ini-k amek i nezmer ad s-nexdem i wakken ad s-yeɛfu Rebbi ɣef xaṭer ini-k qatl nnefs. Nesteḥ kan a Ccix, ad neṭṭef asiwel n Malḥa, uqbel suref-iyi kan. Malḥa, azul fell-am. Bon, lxir fell-awen. Axi lɛafiya. Axir a Ccix Burbiya. Axi lɛafiya. Salam ɛlikum. Salam. Leɛnaya-k sɛiɣ aseqsi. Anɛam. Bon, tella yiwet lǧanaza, temmut yiwet temɣart, umbeɛd nruḥ nḥewwes win ad tt-issirden, ur nufi ara. Umbeɛd nekkini ssirdeɣ. Bon, taẓallit ẓalleɣ, ẓalleɣ, ssneɣ Rebbi subḥanu. Mais icebba-yi Rebbi, jamais ssirdeɣ lmeyyet, ur ẓriɣ ara leqwanen n lmeyyet amek i gan. Mi ara tessirdeḍ lǧanaza. Lǧanaza-agi ssirdeɣ-tt d yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Anɛam? Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Wellah ma selleɣ mliḥ. Anɛam, aseqsi-inem, wacu uɣilif? Anɛam? Suref-aneɣ Malḥa, ur d-nsell ara. Ad ceɛleɣ cwiya. Bon, ma tebɣiḍ nekkini ad ḥebseɣ. Anɛam, keččini répondre-iyi-d, ad sleɣ di ad tesleḍ i tiririt ɣef axaṭer ur sleɣ di tilifun, ur yella yiwen n ssual nniḍen. Anɛam? Acu? Yiwen n ssual nniḍen, ma ulac uɣilif. Bon, argaz ara yekksen la couche i yemma-s, est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal? Aya, salam ɛlikum wa rahmatullah. Tanemmirt. Nekk ad sleɣ la réponse. Tanemmirt-inem, tanemmirt, tesleḍ i tiririt. Nesɛa asiwel nniḍen. Allô? Allô. Aslama. Axir a Nasima. Aslama-inem. Bɣiɣ ad hedreɣ d Ccix Burdiya, ma ulac uɣilif. Atan yid-m. A Ccix, bɣiɣ, axir fell-awen tazwara. Axir, lɛafiya, axir. Axir. Donc, bɣiɣ ad ciwreɣ, sɛiɣ weltma, zik neɛdel irkelli, lxir a lbaḥ, d warraw-is, d warraw-iw. Ar taggara-agi yekcem-itt ṭṭur, lweswas-nni akk iṣurdiyen, am nettat am arraw-is, am melmi nqerreb ɣer-sen, ttilin akk lmacakil. Yuɣal jebdeɣ-d akka cwiṭ iman-iw, mačči yeɛni d qeṭɛa ṛṛaḥim, ur bɣiɣ ara akken, xaṭer kul ma nqerreb, kul ma nemlil, yettili-d akken wa ur neɛdil ara ṭṭbiɛa. Nekkini ur cliɛeɣ ara akk di lmadda. Ccɣel nekk ttwaliɣ kan ddin-iw d ayagi. Nitni bezzaf kecmen di lɣumuq-nni akk. Kul ma nemlil d weltma-agi, yettilin akk lmacakil, jebdeɣ-d iman-iw. Mi akka ma nemlil di lǧanaza neɣ di tmeɣriwin, mi ttsellimeɣ fell-as. Mi rrwaḥ ur ttruḥuɣ ara s axxam-is akk am zik. Ur ẓriɣ ara tura d acu i d-yenna lḥukm tcerɛit deg wannect-agi-nni. Ad tesleḍ i tririt a weltma. Tanemmirt-im. Ṣaḥḥit a weltma. Tanemmirt. Allez, au revoir. Nesɛa asiwel nniḍen? Allô? Allô, lxir fell-awen. Axir a weltma. Axir lɛafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Sin iseqsiyen. Anɛam. Allô? Ma ẓẓalleɣ Lɛica. Lɛica, ad rnuɣ ccfa, ad rnuɣ lwetr. Nekk ma ẓẓalleɣ kan ma kfiɣ akk-nni, ma kfiɣ Lɛica, ma kfiɣ lwetr, ma kfiɣ, Anɛam. Wamek ara ɣreɣ Lfatiḥa? Qqaren-iyi-d ilaq kul taẓallit, mi tekfiḍ ad teɣreḍ Lfatiḥa. Kan ma kfiɣ akk-nni, qqareɣ Lfatiḥa. Aseqsi wis sin. Nɛam. Yiwet, yiwen yuɣal d amasiḥi. Amek ara texdem, ma yella ad s-tebru niɣ ala? Asmi tuɣ mačči d amasiḥi, almi tuɣ d ayen yessarraw-it yuɣal d amasiḥi. Anɛam a weltma, ad tesleḍ i tiririt. Tanemmirt. Allô. Allô. Allô, Nasima. Ɛeslama. Ixuṣ-iyi yiwen ssual, nekk i d-yessawlen seg dinna, Ccix Burdiya. Anɛam. Alors, sɛiɣ yiwen n umɣar n baba yesɛa 85 sna di leɛmer-is. Alors, 85 sna, mazal ar tura cerrab lxamer, yaɛudu billah. Alors, tura ad waliɣ, ɛyiɣ ad nehhuɣ, i wakken ad yeḥbes akka, ad yuɣal ad yeẓẓal, ad yuɣal ad yezdeɛ abrid n Rebbi. Mazal-it kul ass akka netta. Alors, même akka ad ruḥeɣ ar ɣur-s ad t-ẓureɣ, ur ttruḥuɣ ara ar ɣur-s. D'accord, tanemmirt-inek. Ccix Burdiya, ad yefk nnaṣaḥ ɣef ccix-agi, ncallah. Tanemmirt-inek. Ad teslem i tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Ad nebdu di tazwara, Ccix Burbiya. Tenna, tsawel-d weltma, tenna-k gma-s yenɣa iman-is, amek i zemren ad xedmen i wakken ad s-yeɛfu Rebbi ɣef wayen ixdem? Ṣṣeḥ tagi, amek i qqaren, d taxeṣṣart tameqqrant. Yiwen ma yerra lḥedd i ṛṛuḥ-ines, ma yenɣa iman-is. Fiɣer Ṛebbi sebḥanu, ṛṛuḥ-agi ad d-iseqsi fell-as. Yeɛni, d lmes'uliya. Yeɛni, d lamana. D lamana. Mačči lḥaǧa n lɛebd. Mačči lḥaǧa d-yewwi s yiman-is. Mačči lḥaǧa d-yewwi s tidi-ines. D Ṛebbi i s-tt-id-yefkan. Ɣef annect-agi di yiwet l'aya, ma yella 29 neɣ 30 min surat Nnisa, Ṛebbi yeqqar-d: "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma fell-awen. Yeɛni Ṛebbi déjà, ṛṛeḥma ad d-iqqar ur neqqar ara xaṭer ṛṛaḥim. Tesɛa ṛṛeḥma ur ilaq ara ad terreḍ, yella wugur, neɣ yella kada, truḥ ad tenɣeḍ iman-ik, neɣ ad tenɣeḍ lɛebd nniḍen. Xaṭer kif kif Ṛebbi subḥanahu, fagi d'ailleurs l'aya, imusnawen imeqqraḥen, mi walan l'aya, yenna-d: "ولا تقتلوا أنفسكم." Yeɛni irkelli, l'anfus, ur d-yenni ara nnefs yiwet. Yenna-d أنفسكم. Amzun win ay yenɣen iman-is, neɣ win ay yenɣen wayeḍ, yenɣa iman-is. Kif kif Ṛebbi subḥanahu, xaṭer d ṛṛuḥ i iṛuḥen, win ay yenɣen iman-is, yawm lqiyama ad d-yas tani s lɛadab, leɛtab ameqqraḥan, ad ineqq akken iman-is arma d yawm lqiyama, ama d yawm asmi ad d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu, akken Ṛebbi ad t-yettɛeddib leɛtab, amek yenɣa iman-is, akken ay yettɛeddib iman-is, ma s lmus, ama iḍeqqer-d iman-is, ama. Tagi, ncallah, Ṛebbi ad iɛafi irkelli, nekkni d inselmen, d lmumnin, ilaq yiwen ad iṣber, acu i s-iḍran, acu d ugur, kada, ugad-agi d lumuṛ i yettilin di ddunit. Ddunit-agi ɣef laxert ur teswa ara aṭas. Ṛebbi subḥanahu azekka d netta yefken l'ajr lɛaḍim, ma yella tṣebreḍ i wuguren, wagi d amezwaru. Tis snat, tura ma yella yiwen yeḍra ayen-agi, iseqsa-d mbeɛd, acu nezmer ad t-nexdem? Tamezwarut, dduɛa. Ddeɛwa, ilaq ad s-idɛu yiwen, ddeɛwat-agi irkelli, Ṛebbi ad s-iɣfer, ad s-irḥem. Ṛebbi, yeɛni wakken, u Ṛebbi subḥanahu ɣafur raḥum, neṣṣeḥ, ɣafur raḥim, yesɛa lɣufran, yesɛa, فهو يحب العفو, amek i d-yusa di lḥadit: "إن الله عفو يحب العفو." Ad yeḍleb Ṛebbi wakken ad s-iɛfu. Wagi d amezwaru. Tis snat, yezmer yiwen di tẓallit ad s-idɛu. Ad idɛu, ama di ssujud, ama yekfu taẓallit-ines, yezmer. Yezmer tani ad iṣeddeq fell-as, f ṛṛuḥ-ines, ṣṣadaqa-ines, xaṭer d lmuslim i yella, d lmumen, ula ma yexdem taxeṣṣart-agi, taberkant-agi. Yezmer ad iṣeddeq ɣef ṛṛuḥ-ines, ad s-yini wagi i flani. U Ṛebbi subḥanahu yataqabbal. Yezmer ad yefk ṣṣadaqa lǧariya, ad yefk lmuṣḥaf, ad yefk lḥaǧa, matalan, lǧameɛ, neɣ ad yefk lḥaǧa i yimeɣban, i wakken ad bnun s yes-sen, ama d idrimen, ama d kra n tɣawsiwin. Wagi-agi irkelli yezmer ad yexdem yiwen seg-sen. Wagi-agi irkelli iǧuz, ma yella ur d-iḥuǧǧ ara, u lɛebd-agi iḥuǧǧ-d. Iḥuǧǧ-d, ilaq ad yili iḥuǧǧ-d iman-is. Ad s-d-iḥuǧǧ. Ma yella ur d-iḥuǧǧ ara, ixdem lɛumra, yezmer ad s-d-yawi lɛumra. U lɛumra u lḥeǧǧ يكفران، يعني، السيئات. Donc, d tigad-agi irkelli deg lumuṛ, sin i lmumnin ad s-dɛun. Yiwen iwala deg-s lxir. Ad s-iɣfer Ṛebbi. Ad s-iɣfer Ṛebbi subḥanahu. Ncallah. I wagi kulli, yeɛni, yellan ɣef, Sawel-d weltma-tneɣ, neɣ d gma-tneɣ, yenna-k gma-s yesɛa axxam, tessers-it fell-as yemma-s, izenz-it, yefka lḥeqq i wayetma-s, nek d acu, Gma-tneɣ d Ɛebderreḥman, wagi d-yuɣalen akkagi tura. Bac ad nernu, ad nawi aseqsi wis sin, ya. Amezwaru, ad t-id-neckeṛ aṭas, axaṭer yettḥewwis ccṛeɛ acu d-yenna, yesteqsa-d ula d ccuyux, d ddakatira, lɛibad, yeɛni, yesɛan tamusni di tcerɛit, yehder-d ɣef yemma-s i yellan tesɛa axxam, rubbama yeqsed akid belli i yellan dans l'indivision, n medden, u kif tefka-t, yeɛni, tetnazel fell-as, texdem un désistement, tetnazel, tefka-t i yiwen mmi-s, mmi-s-nni iruḥ izenz-it, atan nnan-as-d belli teɣleḍ. Idan, lḥaǧa yilin lwarata, ur ǧuz ara i wakken ad t-izenz. Yiwen kan ad t-yawi. Ur ǧuz ara ad t-yawi yiwen, i wakken ad t-izenz ad yawi kan idrimen i yiman-is. Tura ma yella yenza lḥaǧa, ilaq ad d-uɣalen idrimen-nni ɣef yirkelli lwarata. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Akka i yella. Ma yella d lhadiya ay yefk yiwen, ama d tayemmat, ama ilaq ad yili ɛadl. Ilaq ad yefk irkelli. Donc, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren: "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Ugadet Ṛebbi subḥanahu, xedmem lɛedl, arraw-nwen ma tefkem lhadiya, taɣawsa, akkagi lḥaǧa ilaq ad tefkem irkelli. Donc, dagi, acu nezmer ad nini? Nezmer kan ad nwelleh, parce que c'est des choses, ugad-agi, c'est pas le voie de justice, bac ad d-terreḍ lḥeqq-ik. Walakin ccṛeɛ acu d-yenna, neṣṣeḥ, ccṛeɛ yenna-d belli tayemmat, ma yella d lḥaǧa i icerken irkelli d axxam, d lqaɛa, ilaq yiwen ad ixemmem mliḥ uqbel ad iruḥ ad t-yefk i yiwen, neɣ winna ad iruḥ ad t-yezzenz, neɣ, yeɛni, d lḥaǧa yeɛni d-yettawin lmacakil aṭas, uguren imeqqraḥanen, ad d-teǧǧ tayemmat-agi, ad tent-id-teǧǧ mbeɛd. Ɣef axaṭer-nni d lḥaǧa icerken, d lḥaǧa ikecmen dans l'indivision, ur yettwaferqen ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, wagi d leɣlaḍ, atan iban akkagi kan, walakin lumuṛ-agi ilaq yiwen ad yeqqim, ad iwali, ad isel. Ilaq ad isel aṭraf. Ula nekkni nesla i Ɛebderreḥman kif tenna, walakin l'héritage neɣ aberru, neɣ, ilaq ad tesleḍ les deux parties. Ilaq ad nsel tani tayemmat, nsel gma-s, nsel kada, balak lḥaǧa i s-d-yuɣalen n baba-s, balak, yeɛni, Allahu aɛlam. D lḥaǧa i d-yuɣalen. Tura nekkni nenna-d akkagi, ma yella amek i d-teḥka akkagi leɣlaḍ, ma yella amek nniḍen tella temsalt, ilaq ad s-iqqim yiwen bac ad iwali ttafaṣil-ines. Nniɣ-d Ɛebderreḥman, baba-s yesɛa 85 iseggasen, mazal-t yettsew ccrab, inek ccɣel, même netta, ur yettruḥ même pas ad t-id-iẓer, inek d acu. Tura, tamsalt-agi n lmeɛṣiya, akka, ccrab-agi, Ṛebbi subḥanu iḥerrem-it. Maca ulac win ak-d-yinin belli ḥlal. Ulac. D lḥaǧa iḥerrem Ṛebbi subḥanu, d lḥaǧa i gara lkabira, lḥaǧa-agi yenna beɛdem-as, اجتنبوه, amek i d-yusa, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس. Ṛebbi isem-as d rrijs, yeɛni d nnajasa. رجس, yeɛni من عمل الشيطان. Xaṭer cciṭan yettḥewwis ad k-ikkes, yeɛni, axemmem, allaɣ-inek. Une fois yebɛed allaɣ, yuɣal yetɛeṭṭel, yuɣal lɛebd ur yettxemmim ara, iruḥ leɛqel-is. Ma iruḥ leɛqel-is, ad d-tas tirkelli tiberkanin, ad d-tas tukk lmaɛaṣi, ad d-tas tukk lumuṛ ur yellan ara deg uqerruy-is. Rubbama ur yelli ara akken lɛebd-nni, walakin ma yessew ad ibeddel. Wagi isem-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam أم الخبائث, tayemmat n tberkanin, أم الخبائث. Yeɛni, d lḥaǧa ilaq yiwen ad yebɛed. Tura llan kra yebtala-ten Ṛebbi subḥanu. Ad tafeḍ même mara mara yeẓẓul, mara mara yettẓalla, yettruḥu, mara mara ad yeẓẓal, ad tt-yeǧǧ, mbeɛd ad yuɣal ar ccrab, yebtala-ten. Tura, yiwen ddeɛwa, ilaq ad yedɛu Ṛebbi subḥanu. Iwakken, axaṭer ilaq ad nwali win yebtala Ṛebbi subḥanu s uɣelli n ṛṛeḥma. D'ailleurs, yiwen n lweqt Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwen akka, yeswa, ttawin-t-id aṭas iberdan ar Nnbi ucbiḥ. Kul mara ma t-id-awin, ad s-yini, wellah, xalas, nekk ḥemmleɣ Ṛebbi, ḥemmleɣ Ṛṛasul. Wala amek? Mi tt-itessew. Itess akka, ad t-id-awin wis sin iberdan. Sin Ṛṛasul, mbeɛd yenna-as Ṛṛasul, اتركوه. Yenna-as, anfem-as, axaṭer إنه يحب الله ورسوله. Yenna-as, iḥemmel wagi ddin, iḥemmel Ṛebbi, iḥemmel laxert, iḥemmel kada, ad t-id-yehdu Ṛebbi subḥanu. Donc, ur ilaq ara ad negzem d'abord la relation. Surtout ma yella d ababat. Ilaq ad nẓer belli d Ṛebbi i d-yettahdin. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. D Ṛebbi i d-yettahdun lɛibad-ines. D Ṛebbi i yettbeddilen ulawen. قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Yeɛni ulawen akk n lɛibad ad ten-iqelleb Ṛebbi subḥanu amek yebɣa. Donc wagi asma yestaɛed, asma d-yerr cwiya aḍar. Donc Ṛebbi ad t-id-yehdu ncallah. Donc ur ilaq ad yegzem wagi, ur ilaq ad yeqḍeɛ layas, ad ikemmel ad yedɛu Ṛebbi subḥanu, ad t-yexdem muɛamala ḥasana, wagi d baba-k, uma la yessexṣer dayma ad yeqqim d baba-k. C'est, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ ababat nniḍen. Ncallah Ṛebbi ad d-yehdu lxelq-is, ncallah. Ini-k daɣen ɣef l'uḍḥiya neɣ axerfi n lɛid, ma yella yesɛa lɛib neɣ yesɛa lḥebb akkagi, d acu? Neṣṣaḥ tura nenna-d ad nehder ncallah di tedwilin ad d-ileḥcun ɣef ccuruṭ n l'uḍḥiya. C'est-à-dire, wagi d lweɛd ncallah i nefka, kul tadwilt ad d-ileḥḥu ncallah, ad d-nawi cwiya n wawal fell-as. Walakin ad d-njaweb akkagi kan, lehlakat i yellan ifeṣlen, ifeṣel-iten Nnbi ucbiḥ, rebɛa. Lehlak amezwaru, ma yella ur yesɛi ara tiṭ. Matalan, axerfi-agi neɣ l'uḍḥiya-agi, ixef-agi, matalan, ur yettwali ara. Ama s yiwet tiṭ, ama snat. Wagi ur yeǧǧuz ara. Ma yella aqejjar meqqer ɣef wayeḍ, yeɛni, s uḥejdul ma ileḥḥu akkenni, wagi ur yeǧǧuz ara. Donc, ma yella yiwen uḍar, ma yella sin, tlata, c'est plus. Iban belli atan xedmen lɛulama lqiyas, belli ma yella ḥaǧa plus, atan ur yeǧǧuz ara. Ma yella yesɛa lehlak. Lehlak-agi iban-d ɣef lǧetta-ines, ɣef uqerruy-is, kada, kada, wagi lehlak mliḥ, maraḍ, ur ilaq ara. Ma yella teḍɛef mliḥ, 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 ulac akk aksum deg-s, yeqqim-d ala rubbama iɣessan. Ad twaliḍ akkagi iban iḍɛef mliḥ, mliḥ. Wagi kadalika ur ǧuzen ara. Donc, dagi, yeɛni, pratiquement, d lɛuyub anda ur ilaq. Ama d akkagi yesɛa lḥebba mecṭuḥ kan akka, yiwen d kada, kada, wagi dagi ǧuzen, wagi dagi. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal ɣef tirrit iseqsiyen-agi-nni, mbeɛd ma ad nsel i yizwal n uɣmis n 12. Nasima, wid ɣ-d-ittḥessisen, ṣbaḥ lxir fell-awen. Tiwizi meqqren i iteddun ɣef teɣzi n wass-agi d uzekka, u iḥuzan i usezdeg n imeḍqan d les quartiers n temdint n Tizi Uzzu. D lḥemla uɣur tessawel la daïra n Tizi Uzzu s lemɛawna n tɣiwant d tnemhalin yemgaraden. Deg uɣmis ad nsel i yimezdaɣ i d-iffɣen ass-agi i uttekki di tcemliyin i d-illan ama di temdint n Tizi Uzzu neɣ di tɣiwanin yemxalafen. Deg uḥric n leqraya ɛlayen, lḥedd-agi i d-iteddun d ttiɛad n yikayaden d rattrapage i lfayda inelmaden wid ur yesɛeddan ara neɣ ur yessufɣen ara aseggas n leqraya iɛeddan. 40 n yimdanen i yuḍnen ssebba n lmaklat i ixeṣren u srabes n ttjara ɣef teɣzi n tallit-agi unebdu, jerden azal n tmanya n liḥalat les intoxications alimentaires. Ttfaṣil n yizwal-agi deg uɣmis wis sin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu ad d-ilin ɣef 12 swaswa. Nkemmel akked Ccix Burebia tiririt ɣef yiseqsiyen n tedwilt n wass-agi n tcerɛit. Ccix, tsawel-d weltma-tneɣ, tenna-k tettwasu lǧilbab. Tenna-k ma tili tettruḥu yes ar lxedma, ar kul, tenna-k ma bṣeḥ ma ffeɣ kan di berra, tenna-k ur tettlusuɣ ara, ma yella amek i ilaq. Daymen nehder-d ɣef llebsa-agi, nekkni nenna-d belli Lqur'an Lkarim isem-as lximar, isem-as ǧilbab, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as i yiwet, amek i d-yusa di baɛḍ l'aḥadit, akkagi, i Asma bint Abi Bakr, yeɛni d yelli-s n Sidna Abu Bakr Ṣeddiq, yeqqar-as tameṭṭut ma d-tewweḍ lbuluɣ, tewweḍ lweqt n zzwaǧ, ilaq ad tester iman-is, ilaq ur d-yettban ara, yebda d-yettbeyyin, mais ulac ttafaṣil. Ulac ttafaṣil bac ad s-nsemmi kada ila ɣir dalika. Donc, ulac walu fell-as. Tekkes-it, telsa lḥaǧa, yeɛni, yessren iman-is, teffeɣ s lḥaǧa yessren, iǧuz, ulac walu, maɛlic, ulac fell-as. Ma tebɣa ad tels akka neɣ akka, winna, kul yiwen il est libre. Ad t-yers amek i iwala. S nniya-ines, axaṭer llebsa-agi mačči d lḥaǧa, yeɛni ilaq ad nexdem ugur fell-as, neɣ ad nbeddel aṭas iberdan i d-nenna, tajaddit, neɣ taneṣlit, neɣ kada, kada. Axaṭer ula d Lqur'an Lkarim, ulac layat aṭas, ulac layat aṭas, parce que d lixlaṣ i d ṣṣeḥ, d laxlaq i d ṣṣeḥ, d lɛibadat i d ṣṣeḥ, wigad-agi mu yefka Rebbi aṭas azal, ukan teṭṭfeḍ acḥal n layat i yellan ɣef liman s Rebbi subḥanahu, acḥal ad d-tafeḍ? D imeyyaten. Ad teṭṭfeḍ ɣef llibas, ad d-tafeḍ yiwet neɣ snat, ṣafi, Rebbi iẓer acu ixeddem. Iẓer belli llibas-agi, c'est une question yernu-d mbeɛd, u kul lɛaṣer acu yefka Rebbi subḥanahu, lmuhim ad tili ssutra, hada ma kan. Walakin ssutra tameqqrant ukulli d tteqwa. Amek i d-yusa di layat aṭas. Izmer yiwen ad iṣer iman-is, ad ixeddem tiberkanin. Izmer, donc, daymen ilaq nekkni ad nẓer belli ayen i yefka Rebbi azal, ilaq ad nẓer kul ḥaǧa anda tt-nsers, ilaq ad nẓer, mačči d-yusa ara ddin wakken ad ibeddel ayen yellan, abadan. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsan ɣef laxlaq déjà, qui est très important. Mi s-nnan acu d-tenniḍ, yenna-asen: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ur s-yenna ara usiɣ-d ad kkseɣ neɣ ad d-awiɣ. Yenna-d ad kemmleɣ. Ça veut dire llant di ugduden. Kul agdud yesɛa laxlaq. Nekkni dagi di Leqbayel, la nesɛa laxlaq uqbel lislam, bɣiɣ ad d-iniɣ. Anda yella kif kif, anda nniḍen kif, timura akk n medden akka, tamurt ad truḥeḍ ad tafeḍ. Ɣef wannect-agi, yeɛni, tamsalt-agi, ilaq ara yiwen ad s-yefk azal kter n wacḥal i ilaqen, sutra pour Allah. Nnig-d taẓallit, baba-s yettẓalla ara, xas ulamma nnek yettuẓum, iḥnin, kul nek lameɛna, ar ass-a n wussan yettẓalla ara, yella ɛmer-s 75 iseggasen. Ncallah, d tamezwarut, ncallah ad d-yehdu Rebbi irkelli lɛibad-ines. Nna-d nezwar-d awal zgelli ɣef nna d-ittqan ɣef baba-s n ṣṣeḥ. Ulac win iḥemmlen baba-s daymen ad s-imenni lxir. Ad issirem i wakken ad yili d widak, yeɛni, Rebbi ad sen-yeɛfu, d widak, yeɛni, ay iqerben ar Rebbi, d widak, yeɛni, ay ixedmen lxir. C'est tout à fait logique. Wagi d ṛṛaḥim, d idammen, d wigad, yeɛni, i d-tufiḍ fkan-ak-d tudert, d baba-k, d yemma-k, d nutni i d-yenna Rebbi ixdem-asen akk lxir aṭas, وبالوالدين إحسانا. Ma tamneḍ s Rebbi, lḥaǧa tamezwarut ad d-yasen mbeɛd i iḥemmel Rebbi subḥanahu, ad sen-txedmeḍ lxir i lwaldin. Ɣef wannect-agi, mahma kan lwaldin, yiwen ad sen-ixdem lxir. S lxir ad sen-txedmeḍ, Rebbi ad d-iwali ar ddeɛwa-nni-inek. Ad d-iwali ar ddeɛwa-nni-inek, ad d-istajeb ɣef ddeɛwa-nni-inek. Axaṭer keččini txeddmeḍ lxir en contrepartie. Qqaren-ak lɛulama xdem lxir dagi, Rebbi ad d-ifk lxir deg umkan anda keččini tmennaḍ. Anda keččini ur telliḍ ara, terriḍ nniya. Ɣef annect-agi, ncallah ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah, s lxuṣuṣ n d-ittuẓum, ncallah aselmed mara, mara kagi s uqeṣṣar, mara kada, ilaq daymen des s ṭariqa ɣir mubacira, d'une façon indirecte, i wakken Rebbi, ncallah, ad t-id-ihdu, ncallah. Ncallah. Tenna-yak daɣen weltma-tneɣ dima, tenna-yak tennuɣ d lǧiran-ines, tenna-yak xaṭer acḥal iberdan, tenna-yak ma xedmeɣ nettoyage, tettnettoya akk ayen yellan di berra, nettat ma teffeɣ kan ciṭ, ur s-nettoyen ara. Tura lǧar iweṣṣa-d fell-as nnbi. Wagi akk nessen-it, Leqbayel akk qqaren-t-id, qqaren-ak lǧar iweṣṣa-d fell-as nnbi. Ulac win iẓran ara ur yessin ara lḥadit-agi. C'est vrai, xaṭer d lḥadit i yellan yesɛa azal aṭas, aṭas ar nnbi ucbiḥ. Armi yenna-d nnbi, كاد جبريل, Sidna Ǧibril, yeɛni ad d-yefk lwaṣiyya i wakken ad t-iwret. Yeɛni lǧar ad iwret lǧar. Yeɛni lǧar ma yemmet, ad d-ikcem lǧar-ines, ad yuɣal min lwaratha. Ad yuɣal s wigad ay iwerten ayen yesɛa lǧar-agi. Imi كاد, qrib. Ça veut dire yesɛa azal. Lǧar yesɛa azal. U nnbi ucbiḥ ila lǧar-ines d l'exemple, l'exemple ameqqran, ila ixeddem-as, yeɛni, lmaḍerra. U yella mačči d ineslem, d uday, c'était un juif. Kul merra yettawi-d, yeɛni, turṣaḍ, yettawi-d irkelli ayen, yeɛni, ixṣan, ayen iɛewjen, ayen, yeɛni, yumsen, ukk amus, yettasi-d tama n tewwurt n nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ yettekkes-it-id, yettdeqqir-it ar umkan anda srusun amus, ayen yumsen irkelli. Wagi d netta i t-iṭurrun. Et pourtant nnbi صلى الله عليه وسلم akka i yeqqim armi asmi yehlek. Iruḥ iẓur-it-id nnbi ucbiḥ, wali kan mliḥ. Ixeddem-as lmaḍerra. Iruḥ iẓur-it-id armi yenna-yas: "Ɣef acu d-tusiḍ?" Yewhem, yenna-yas: "Sliɣ belli thelkeḍ, usiɣ-k-id ẓureɣ." Yenna-yas: "أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله." Yenna-yas: "Wagi ur yezmir ad t-yexdem ala ṛṛasul." Nekkni d wagi l'exemple-nneɣ. Donc tagi d taǧaret, d tineslemt. Ur ṭṭumu ara dinna, ḍumm-it-id, hada ma kan, acu yellan deg-s? Tesɛiḍ lḥasana. وزد على ذلك, ila lḥadit n nnbi ucbiḥ i d-iqqaren: "الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان." Iqqar-d s liman win ay yekksen ayen iṭurrun seg ubrid. S liman, yeɛni liman tesɛa ddaraǧa, mačči d lḥasana, d ddaraǧa. Ddaraǧa d lḥasanat am si lqaɛa ar igenni. Kagi d-yenna nnbi ucbiḥ, ddaraǧa yiwet am si lqaɛa ar igenni n lḥasanat. Mačči lḥasana i yesɛa, ddaraǧa. Ɣef wannect-agi, ulac walu fell-as wagi ixeddem kan. Yiwwas ad iwali belli il va donner, amek i qqaren, le fruit, l'exemple-agi, d wagi d ddin-nneɣ. Ncallah. Gma-tneɣ ccix i d-isawlen ɣef wass n lɛid, tenna-yak, ma yella d aɛejmi, ma yella tezlun i sebɛa yid-sen, neɣ ma yella ixdem kan yiwen n nniya. Ṣṣeḥ, qbel kan wagi, xaṭer ربما c'est un petit détail i d-nenna ɣef lǧar, tenna-d tura nekkini ttsellimeɣ fell-asen kada kada. Ṣṣeḥ, tura ilaq yiwen ad, ilaq xaṭer yella lḥeqq ɣef lǧar, ilaq ad t-id-tẓureḍ ma yehlek, ilaq ad testeqsiḍ fell-as, ilaq ad tili la relation. Donc yiwen ad iwali amek i yezmer ad d-tuɣal la relation, mais ma yella yeqqar-as ssalam kada kada, déjà yexdem le minimum. Ama l'uḍḥiya, nebda iseqsiyen fell-asen, nenna-d ma yella, yeɛni, amek i qqaren, lmal ameqqran. Lmal ameqqran, yeɛni d aɛejmi, neɣ d tafunast, neɣ d azger, widak-agi, bac ad icerk yiwen daxel, ilaq ur ttdipassin ara lɛadad-nsen sebɛa. U ma d lebɣi, min lafḍal ad yili min lɛaila. Ssada lmalikiya i ntabaɛ nekkni imusnawen imeqqranen qqaren-d ilaq ad ilin s lɛaila. Ula d kra ma mi d-irnan nnan-d ilaq yelha ad yili akken i zedɣen, ama d deg yiwet lḥara. Walakin wagi mačči d obligé, c'est pas une obligation, mačči d lwaǧeb. Lwaǧeb ilaq ad yili ur ttdipasi ara lɛadad sebɛa. Llan kra d-yennan ilaq ad neqsen s sebɛa. Ilaq sebɛa swaswa, ni plus ni moins. Llan kra d-yennan maɛlic ma yella moins, mais plus non. Wagi irkelli imusnawen nnan-d ur yeǧuz ara ad dépassin sept. Ama moins nnan-d lafḍal ad ilin sept juste. Ama qaḍiyat anwa yenwin, nna nniya, akk sɛan nniya. Xaṭer dagi akk li cerken, u ccarika dagi ǧaiza. Ukan d axerfi, wi, ur yeǧuz ara ad awin snat nniyat, yiwet nniya. Yiwet nniya, ilaq nniya-nni d win ara yawin lajer. Lajer n l'uḍḥiya. Axaṭer ma yella d lḥaǧa ur ǧuzen ara tcerkeḍ deg-s, ur zmireḍ ad ilint s nniyat. Mi dagi iǧuz ad ilint sebɛa. Ça veut dire, win ay izlun tura, ad izlu ɣef sebɛa-nni. Win akka yezlun, ad izlu ɣef sebɛa. Ad s-yini nekkini l'uḍḥiya-agi, nniya-inu i sebɛa-agi irkelli, ama d kečč ay yezlun, ama d yiwen nniḍen, ama d abucri, ama ugad-agi, yeɛni, donc c'est comme ça, yili l'amr-ines. Tenna-k daɣen ɣef di tẓallit, tenna-k ma d-teɣreḍ dduɛa, tenna-k ma t-id-teɣreḍ qbel neɣ mbeɛd ssalam. Tura, tamezwarut, dduɛa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا فيه الدعاء. Yenna-d ulac anda iqreb Rebbi ar lɛebd, neɣ lɛebd ar Rebbi sebḥanu, ma yili di ssuǧud, ma yessers aqerruy-is di lqaɛa, ma yessers winna, xaṭer dinna qqaren-ak qimmat, acu qimma? Qimmat tadellul. Dell ar Rebbi sebḥanu iǧuz. Dell ar lɛibad ur iǧuz ara. Ilaq ad tdelleḍ iman-ik, Rebbi yefka-k lɛezza, yefka-k lkarama, walakin Rebbi d lḥaǧa imeqqren mliḥ ma tdelleḍ iman-ik i Rebbi sebḥanu, xaṭer netta i k-id-ixelqen. Donc, lqimma n ddul irkelli wal-inkisar, ma yaweḍ lɛebd isers aqerruy-is di lqaɛa. Ɣef annect-agi, dinna dduɛa mustajab. Dinna tedɛuḍ. Ad d-inin سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Aṭas n ladɛiya i yellan, ad tedɛuḍ ayen tebɣiḍ. Ma yella d dduɛa, ma tcehdeḍ qbel ad tselmeḍ, ṭabɛan yella dduɛa i d-yewwi Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi yekfa الصلاة الإبراهيمية، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إلى آخر wagi. Mi tekfiḍ, ad d-tiniḍ: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المسيح الدجال. Yeɛni, yella dduɛa i d-yenna Nnbi ucbiḥ, yelha yiwen ad t-itɛellem, mi yekfa dduɛa-agi, ad d-yernu dduɛa i yebɣa. Ad d-yernu dduɛa. Zeɛma ad d-yernu dduɛa, xaṭer mi iǧuz ad tedɛuḍ beɛd, yeɛni, ṣṣalat الإبراهيمية. Tedɛuḍ ddeɛwat, xaṭer tagi akk ddeɛwat. Ddeɛwat akk iǧuz. Mbeɛd, mi tselmeḍ, llan ladɛiya tani yellan beɛd ssalam. Beɛd ssalam, من بينه wagi d-nenna: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wagi yenna-t-id ṣaḥib lḥut, Dunnun, Sidna Yunus عليه السلام. Asmi yella daxel lḥut ameqqran, di ṭṭlam, yenna-d dduɛa-agi: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Win yedɛun wagi, d dduɛa yakk yelhan, i iḥemmel aṭas, aṭas Rebbi subḥanu. Idan ad yedɛu yiwen ma yekfu ssalam. Mi isellem, ad d-yawi ladɛiya-agi. Ncallah. Ccix, tsawel daɣen yiwet weltma-tneɣ, tenna-k ɣef lǧanaza, tenna-k ulac, ur d-ufan ara anta isarden yemma-s, tenna-k ṭṭfeɣ ssirdeɣ-tt nekkini, tenna-k xas ulamma ur ẓriɣ ara lqawanin amek ara ssirden lmeyyet. Tura, nettat tessard-itt, texdem lwajeb ameqqran, tesɛa laǧer, u Rebbi subḥanu llan aḥadit i d-iqqaren belli win yessirden lmeyyet yettkeffir lkabair, nekk ad d-inin 40 kabira, timeqqranin, tiberkanin, Rebbi ad k-tent-imseḥ ma yella tessardeḍ lmeyyet. Bien sûr, llan ccuruṭ. Tamezwarut, ilaq ad iẓer belli amek ay yessired iman-is lɣusl, luḍu ameqqran, akken i pratiquement ay yessired lmeyyet. Llan beɛd ssunan, ssunan, amek, acḥal iberdan tessirdeḍ, amek, ansa tebduḍ, amek ad txedmeḍ, wagi d ssunan. Ama lfara'iḍ-ines, ama tcucfeḍ ɣef iman-ik. Donc, c'est sûr, texdem lɣusl amek ilaq. Xaṭer lferḍ d win i d ṣṣeḥ. Lḥemdullah, tewwi laǧer ameqqran Rebbi subḥanu. Llant kadalika ladab, ula qqar ad issufeɣ yiwen sser. Amek iga, ma yufa wala ḥaǧa ad ɣur-s, ma yella yesɛa ccama, ma yella kada kada, ilaq ad yeṭṭef sser. Wagi c'est très, très important di ɣasl lmeyyet. Wagi acu ad d-nini, wagi kan, ncallah ad yili texdem lwajeb, yeɛni tameṭṭut-agi, u tesɛa laǧer aṭas Rebbi subḥanu. Ncallah. A ccix, tenna-k daɣen, argaz yekksen les couches i yemma-s, ma yella d lḥaram neɣ d leḥlal? Wagi d laǧer nniḍen. Aǧer nniḍen, ma yili baba-k neɣ yemma-k, yeɛni, sɛan aṭṭan, ur zmiren ara ad ḥerken, yuɣal arma lɛebd nniḍen ay ibedden fell-asen, ama wigad ad t-ssizdgen, kada sɛa aǧer ɛaḍim. Anwa i iwajeb? D arraw-is. Ma yella yesɛa tameṭṭut, ma yella yesɛa tameṭṭut, d tameṭṭut-is. Argaz d tameṭṭut-is, tameṭṭut d argaz-is. Wagi atan iban. Ma yili wigad i iqerben axaṭer aṭas. Argaz akked tmeṭṭut d yiwen. Rebbi subḥanu نفس واحدة. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. D yiwet n llebsa, donc wigad-agi i ilaqen imezwura. Ma yella ulaḥedd wigad-agi, d arraw-nsen. Ma d tameṭṭut d yelli-s, ṭabɛan. Ma d argaz d mmi-s. D ugad-agi i yellan ar ɣur-sen. Ma ulaḥedd ugad-agi, d atmaten-nsen. D atmaten-nsen, yeɛni, iǧuz, ulac walu fell-as. Tura, yeqqim-d kan anwa l'awla, anwa priorité, anwa i ilaqen. Ama iǧuz, iǧuz, u l'ajr ɛaḍim, Ṛebbi subḥanu. Wagi ajr ɛaḍim, Ṛebbi subḥanu, win irefden baba-s, neɣ win irefden yemma-s, ma yili di taggara n tudert-nsen, ur zmiren ara, teɣli tezmert-nsen, sɛan l'ajr aṭas, aṭas, Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad sen-isemmeḥ seyyi'at-nsen. Ad k-isemmeḥ seyyi'a ma txedmeḍ l'umuṛ-agi irkelli, wagi nezwar-d awal fell-as, d liḥsan ila lwalidayn. Ad neṭṭef isawal nniḍen, ccix, nesɛa asiwel. Nadia, azul fell-am. Azul. Azul a Nadia. Ma ulac uɣilif ad steqsiɣ ccix. Atan yid-m a Nadia. Muqel tura mi s-nesla yenna-yas ad yexdem dduɛa, yella dduɛa mbeɛd tacahud-nni. Ihedder yeqqim kan akka yesbujay aḍad-is neɣ ad yerfed ifassen-is. Yakk diɣen akin dduɛa mbeɛd, isem-is, wahi mbeɛd ssalam-nni. Tella yiwet lḥaǧa diɣen, ma ulac uɣilif. Nɛam. Ihedder iǧuz ad tkesbeḍ Lqur'an ma d yili ur zeddigeḍ ara d l'internet. Nɛam. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem. Asiwel nniḍen. A ccix, ad nkemmel di tririt ɣef yiseqsiyen. Tenna-k, tessawel-d weltma-tneɣ. Tenna-k sɛiɣ weltma, zik ttemsefhameɣ mliḥ yid-s, d warraw-is, tḥemmel-iten, ḥemmlen-tt. Tenna-k, mbeɛd mi d-ikcem ciṭuḥ ɣef udrim, tenna-k uɣalen llan les problèmes gar-asen. Tenna-k xas ulamma anda i ttmuggareɣ, heddreɣ yid-s. Rǧu kan acḥal n tɣessiwel nniḍen. Allô. Allô. Lxir. Ɛeslama. Leɛnaya, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef ṣṣalat listixara. Amek i tt-ttẓallan? Naɛam. Normalement, amek i, meḥsub i tt-nessen, ad txedmeḍ rrakɛatayn, ad txedmeḍ, ça veut dire sin iberdan ara txedmeḍ rrakɛat, yak? Umbeɛd, ma txedmeḍ dduɛa-nni, est-ce que t-nexdem ma nerkeɛ, neɣ ma t-nexdem ma ara nseǧǧed? Ihi, ana nekkini, puisque ur ssineɣ ara dduɛa-nni, meḥsub, je prends un petit livre akken i marqué daxel-is, je lis en même temps, yeɛni. Est-ce que c'est possible? Akked bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ṣṣalat ccafɛa akked lwatr. Parce que nekkini ttẓallaɣ qbel lɛica. Ttsellimeɣ, mi ur d-qqareɣ ara meḥsub i ṣṣalat, dduɛa-nni Ibrahimiya, neɣ amek i s-qqaren. Je continue directement snat n rrekɛat n ccfaɛ, umbeɛd yiwet n lwatr, umbeɛd d wamek meḥsub i d-qqareɣ irkelli, meḥsub i Allahumma salli ala Muḥammad irkelli. Donc, meḥsub ma yezmer ad d-yerr ccix ɣef annect-agi. Tanemmirt-inem a weltma. Ṣaḥḥit. Nesɛa asiwel nniḍen. Fatiḥa. Azul a Fatiḥa. Ccix. Naɛam, atan yid-m. Ccix. Salam, ɛeslama. Yeɛni, ma weltma, senqes-as i lpusṭ-nni bac kan nsel akken iwata lḥal. Allô? Ad d-uɣal ccix ɣer tririt ɣef iseqsiyen, ɣef weltma-tni d-yennan problème i tesɛa akked weltma-s nniḍen. Tura, nettat thedder yid-s, déjà, lḥemdullah, tenna-d ur tegzim ara ayen icudden Rebbi subḥanu, ṣilat ṛṛaḥim tella, walakin, yeɛni, la relation mačči amek tella zik, axaṭer banen-d kra wuguren. Tura nettat twala lḥikma akka. Ncallah, avec le temps, ilaq ad tuɣal amek tella. Xaṭer tagi d tagmat, d ayen i d-ǧǧan lwaldin, d ugad-agi d atmaten akked tsetmatin, gma-k qqaren-ak yiwen, weltma-k yiwet. Mi truḥ ur zmireɣ ad d-testiɣ, mačči am dderya, seg-s tesɛiḍ wayeḍ, Rebbi zma k-id-irzeq wayeḍ, ila ɣayr dalika. Ugad-agi d yiwen n gma-k, d yiwet weltma-k, tagmat ukan d lebɣi ad teqqim tcudd, ilaq ad ilin, tella, yeɛni la relation gar-asen, ttqeṣṣiren irkel, ilaq akka yili, axaṭer d tawacult yiwet, d wigad i d-teǧǧa, ama tayemmat, ama ababat, d wigad-agi i d-ǧǧan, ilaq ad mɛawanen, ilaq ad rren tayet ad tama tayet, i wakken azekka wa ad yeḥwiǧ wa, ta ad teḥwiǧ ta, ɣef annect-agi, lmefruḍ, yeɛni, wagi c'est un minimum ad txeddem tura nettat, mais le maximum c'est plus que ça, parce que tagi mačči d yiwen kan tessneḍ akka, tessineḍ sslam, ad tsellmeḍ fell-as, kada, mais c'est pas la même chose. chose, dagi d la famille, d la famille, d tawacult. Ama ugur-agi, d ugur n yidrimen, medden, lweqt-agi twaliḍ, yeffeɣ-iten leɛqel, ikwi lecɣal-agi, c'est pour cela que ttilin les problèmes irkelli, wala ma iwali yiwen deg azekka ad yemmet, acu ad d-yeǧǧ kulli, ad ferqen lwaratha, c'est tout. C'est, ad twaliḍ, c'est bidon, ɣef acu ka txeddmeḍ les problèmes ukelli, par rapport ar taddart tɛiceḍ aseggas, sin, 10, Rebbi ad k-yawi azekka. F annect-agi, ncallah, ad d-yehdu, ncallah, Rebbi, ncallah. Ncallah. Ccix, sawel-d weltma-tneɣ, tenna-k-d, ma tẓall taẓallit n lɛica, ternu ccfeɛ n lewter, tenna-k tasurat Lfatiḥa, qqar-tt kan yiwet tikkelt neɣ deg uneggaru kan. Ṣalat lɛica tesɛa rebɛa n rrekɛat. Tid nfeṣṣel bac nefhem acu tebɣa, ad tili c'est sûr nǧaweb-itt-id. Rebɛa n rrekɛat. Kul rrekɛa tesɛa Lfatiḥa. Kul rrekɛa. Lfatiḥa, ukat acu tẓalleḍ, ilaq-as Lfatiḥa. Kul rrekɛa. Lwitr yesɛa, lwitr yesɛa rrekɛa yesɛa Lfatiḥa, ccfeɛ tesɛa Lfatiḥa di rrekɛa tamezwarut, di tis snat, lɛica rebɛa n rrekɛat, irkelli ad d-teɣreḍ Lfatiḥa. Snat rrekɛat timezwura ad d-ternuḍ ṣṣura, ma d rrekɛat-nni tis snat i d-yeqqimen deg tis tlata akked tis rebɛa, tinna s Lfatiḥa weḥd-s, ma d ccfeɛ, snat n rrekɛat s Lfatiḥa akked tsuret, ma d lwitr, Lfatiḥa akked tasuret. Atan amek. Akka, ncallah tili tfehmed. Nfeṣṣel-itt-id, yeɛni ulac kter n waya. Wallah. Daɣen tessawel-d, daɣen tenna-yi-d yiwet, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Nadir. Asiwel aneggaru. Remḍan, azul fell-ak. Allô. Azul a Remḍan. Allô, axir. Aslama-inek, atan ccix yid-k. Selmak. Bɣiɣ ad hedreɣ Ccix Burbiya. Atan yid-k a Remḍan. Anɛam, ad k-nsel. Axir, axir a Ccix. Axir lɛafiya, ad k-iɛuzz Rebbi. Anɛam. Selmak. Barakallahu fikum ɣef l'émission-agi, lḥemdullah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Anɛam. Ccix, ad k-sseqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ yiwen n umuckel meqqer. Anɛam. Nekk d tmeṭṭut-iw. Alors, yeɛni, txeddem ayen tesḥaḥel-agi-nni, wwḍeɣ almi ayen atan stade, c'est très grave, de suicide. Ad k-iɛafi Rebbi, ncallah. Tewwi-t alammi ayen tarrawit, yelli-s, ad tennaɣ d gma-s. Taddart, ccwal yezga deg uxxam. Nniɣ-as, tura meqqrit warraw-im, Allah ibarek. La dernière, taqcict attan tesɛa lbak, Allah ibarek. Nniɣ-as ad nefreq s tiẓudya, c'est fini. Ugadeɣ lmakla, wallahi lɛaḍim ma ttkukruɣ ad teččeɣ, ma ixemmen ad yettwaẓ. Alors nniɣ-as ad nefreq s tiẓudya, meqqrit warraw-im, Allah ibarek. Dayen, yeɛya lmektub-nneɣ, dayen. Tenna-k xaṭi, ḥaca mi nɛedda ɣer la justice. Tura aql-i ɛewqeɣ amek. Allah lɛaḍim. Ma ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Ad tesleḍ i tiririt a gma, ad tesleḍ i tiririt n ccix. Tanemmirt-inek. Ad nkemmel a ccix deg iseqsiyen, tenna-ak-d weltma-tneɣ i d-isawlen. Yiwet tuɣ argaz, mi d asmi tesɛa dderya i yuɣal chrétien, yuɣal d amasiḥi. Wagi aseqsi-ines wis sin. Aseqsi wis sin. Tura, tamsalt-agi nehder-d yiwwas fell-as. Zzwaǧ yesɛa larkan-ines, yesɛa ccuruṭ-ines. Nezmer ad nesmilil sin ur sɛan ara les mêmes objectifs. Sɛan ara nefs lahdaf. Rebbi subḥanu yessewseɛ tamsalt n zzwaǧ, yeǧwez ad izweǧ argaz akked tameṭṭut ma sɛan ccuruṭ lasasiya ila ɣir dalika, walakin di ddin yenna-d ilaq ad yili yiwen yumen. Iwakken netta mačči ad idɛu akka, kečč ad tedɛuḍ akka, iberdan ad uɣalen mxalafen. Amek i txedmeḍ tawacult-agi, amek? Ukan d ttjara. Ttjara, yeǧwez Rebbi ad txedmeḍ ttjara akked win tebɣiḍ. Ad d-taɣeḍ yiwen yumnen, yiwen yumin ara, tezzenzeḍ, lmakla yeǧwez kadalik akked ahl lkitab, ma yella d daba'iḥ, ma mačči d daba'iḥ, ma yella d lḥaǧa nniḍen, ad d-taɣeḍ akked win, axaṭer ur k-icudd ara lḥaǧa. Ulac muqaren izerfan, lḥuquq u lwaǧibat, walakin ma txedmeḍ tawacult, llan lḥuquq. Nettat tezga ak-d-tini akka, kečč ad s-teqqareḍ akka, ad tesɛum dderya, kečč ad s-teqqareḍ akka, nettat ad k-d-teqqar akka. Ɣef annect-agi, mačči Rebbi yebɣa ara, matalan, aṭas i k-inin ayen Rebbi, matalan, di ddin n lislam, i k-inin ilaq ad izweǧ, matalan, argaz akked yiwet ur yumin ara, akk neɣ tameṭṭut akked yiwen ur yellan ara kif kif ddin yid-s. C'est parce qu'on va faire une famille. Axaṭer llan daxel twacult, daxel uxxam, ilaq ad yili lsas. Ilaq ad yili lsas. Ma yella Rebbi yenna-d, maɛlic, mbeɛd nufa-d belli 99% échoué. Acu lmeɛna-s? Ça veut dire Rebbi yeɣleḍ dagi, yeɣleḍ timsalt am tagi. Donc Rebbi yefka-d lsas amek ad nebnu tiwaculin. D wa i d lmeɛna, ilaq ad nefhem akka. C'est pas une question kan de liberté, kini yiwen, mi lḥaǧa deg wul. Oui, c'est vrai, question n liman. Ihi ma ar dderya, matalan, kečč ad s-tiniḍ akka, netta ad ak-d-yini akka amek, kečč ad s-tiniḍ ad t-nawi ɣer lǧameɛ, netta ad ak-yini ad t-nawi akka. C'est pour cela ilaq ad nefhem tamsalt-agi, belli Rebbi i yerra, yeɛni, d ccuruṭ, d lsas, c'est pour notre intérêt fi lḥaqiqa, c'est un intérêt yellan daxel, ad d-yawen. Donc, ma yella ulaḥ d l'usus-agi, il faut ad twafṣel gar sin lɛibad-agi, parce que tili ara, akka, en tout cas, ad d-yaweḍ lweqt anda s-yini yiwen, mačči kif kif, ur nettwali ara kif kif. Ad twaliḍ aseqsi-agi n urgaz amɣar-agi aneggaru. Ad twaliḍ amek. Wagi d inselmen irkelli, et en plus ad twaliḍ uguren. Alors, ma d-ternuḍ ad d-tafeḍ beaucoup, yeɛni, mxalafen di ddin. Mxalafen di aṭas n l'umur. Ad d-tafeḍ yewɛer bac ad yemsefham yiwen. Nezmer ad d-tafeḍ des cas msefhamen, oui, c'est possible. Un cas, deux cas, trois. Mais ddin yettwali la majorité, yettwali l'aɣlabiya. Anɛam. Yella aseqsi, Ccix Nadia, tenna-k, dduɛa baɛd ttacahhud, wagi yeshel. Nadi ad tḥerkeḍ afus-ik, ad tḥerkeḍ afus-ik. Ma txedmeḍ ddeɛwa, ad tḥerkeḍ. Ulac, mačči d ifassen ad trefdeḍ akka, la ad tkemmleḍ am ttacahhud. Ad tkemmleḍ akka. Nek, ma tzemreḍ ad tketbeḍ Lqur'an, ur telliḍ, ur tezdigeḍ ara. Lqur'an Lkarim, ilaq ad t-yennal yiwen yezdigen. Wagi iban, ma d amesxaṭ. Ma ad tketbeḍ l'aya, ad tketbeḍ tefsir-ines, kada, yella yexleḍ, yeɛni, amek i qqaren, deg wawal n lɛibad, ma d imusnawen, ma d lfiqh, lḥadit, win yeǧuz. Ama trefdeḍ nnesxa, ila gis tefsir, ila gis lfiqh, ila win maɛlic, win. Weltma-tneɣ nniḍen tsawel-d ɣef ṣalat listixara, nniɣ-ak amek ara tẓalla ṣalat listixara, daɣen mbeɛd rrukuɛ neɣ ssuǧud. Dduɛa, yeɛni. Ṣalat listixara, ad nessuter s Rebbi wakken ad ɣ-iɛawen. Ad tẓalleḍ snat rrekɛat amek i d-nenna. Mbeɛd dduɛa-nni, tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ di ssuǧud, ma tili di sseǧda, uqerruy-is di lqaɛa, amek i d-nenna, ssuǧud. Yezmer ad t-id-iɣer yiwen s lxuṣuṣ ma yella ur t-yeḥfiḍ ara, ma yekfu taẓallit, ad d-yerfed taktabt, tazmamt tamecṭuḥt, ad t-id-teɣreḍ s-yes, yeǧuz. Yeǧuz. Seqsi-d ɣef tẓallit n ccfeɛ deg lewter. Taṣallit n ccfeɛ akked lwitr akked lɛica, nehder-d zegna fell-asen. Lɛica nenna-d belli tesɛa rebɛa n rrekɛat, mbeɛd ad tselmeḍ, ad d-teɣreḍ lfatiḥa akked tasuret di rrekɛat tamezwarut akked tis snat, mbeɛd ad d-teɣreḍ lfatiḥa kan di rrekɛat tis tlata akked tis rebɛa, mbeɛd ad tselmeḍ. Mbeɛd ad d-tawiḍ ccfeɛ snat n rrekɛat. Ad tenwiḍ tacɣelt. Ad tenwiḍ, ilaq ad tenwiḍ. Nniya xaṭer lɛica d lferḍ, nniya n ccfeɛ d ssunna, nniya lwitr ssunna mu'akkada. Kul yiwen weḥd-s. Lwitr d ssunna lmu'akkada, ilaq ad tt-neǧǧ. Ccfeɛ d ssunna normal kan. Ma d lɛica d lwajeb, d lferḍ. Donc ad d-tawiḍ nniya, ad tẓalleḍ ccfeɛ, amek i d-nenna, snat rrekɛat. Kul taẓallit weḥd-s. U ad tselmeḍ mi tekfa snat rrekɛat, ad d-tekkreḍ ad d-tawiḍ rrekɛa taneggarut, umi neqqar lwitr, s lfatiḥa akked tasuret. Akka. Ad aseqsi aneggaru n Remḍan, Ccix, nniɣ-ak yesɛa problème akked tmeṭṭut-is, nniɣ-ak yuɣal ur tt-yettamen ara, xedma problème ula gar warraw-is, nniɣ-ak asmi yeḍleb bac akken ad msefraqen s lxir, nniɣ-as ilaq ad nruḥ ɣer ccreɛ. Wagi d ugur. Mačči d lḥaǧa i yezmer ad tt-ifru, amek i qqaren akkagi tura, Radio Tizi Uzzu. Nezmer kan ad nwelleh kan. Nekni ad as-nini kan ruḥ ar ṣṣulḥ, Rebbi yehder-d ɣef ṣṣulḥ-agi, u awi-d les familles, les deux familles d'abord, akkagi d-yenna Rebbi, حكم من أهله وحكم من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما صلحا والصلح خير. Ad iwali akkagi wigad nniḍen, les deux familles, uqbel ad truḥ ar juge de paix, uqbel ad truḥ ar tribunal, ad syin ad ṣelḥen gar-asen. Mbeɛd ma yella walan azem ad d-awin l'imam, ad d-awin l'imam, ad d-awin wigad ileḥḥun deg wannect-agi, riǧal ṣṣulḥ, llan di Tizi Uzzu, lḥemdulillah, ccuɣul diniya kada, ad syin ad mṣalaḥen gar-asen. Ma yella ulac lmektub yekfa, mbeɛd dinna Rebbi yeǧǧa-d ṭṭalaq, aberru, walakin c'est la dernière étape, il faut ad yiwen أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-inek, Ccix Burbiya, kečč i d-yernan ɣef yisteqsiyen n wass-agi-ni. Uqbel kan ad nemsefraq, a Ccix, tessawleḍ-d yiwet si Suq Letniyen, teḍleb-d ddeɛwat ɣef yemma-s i yuḍnen. Ncallah, ad s-nini, ncallah, Draɛ Lmizan, surtout. Draɛ Lmizan. Ncallah, ad tt-icfu Rebbi, ncallah, s ccifa lɛaǧil, ncallah. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ncallah Rebbi, amek i qqaren, win yuḍnen, win yellan ama di sbiṭar, ama deg uxxam, ncallah, ad as-d-yerr Rebbi, ncallah, tazmert. U ncallah Rebbi ad yestajeb ddeɛwat, ncallah, ass-agi d lǧumuɛa, ncallah. Ncallah. Ad d-nini daɣ lǧumuɛa mubaraka i yakk wid aɣ-id-isellen, Ccix, tanemmirt-inek kečč i d-yellan i wass-agi-ni. Ttiɛad ddurt i d-iteddun, ncallah, di temsal nniḍen, ama d lumuṛ n ddin neɣ di ddunit. Ajdid di Tizi Uzzu.